Moiso killing forest sabit under Eastern Range Bokajan ahem inghap kling. Nilip lems ke bangphu kilit mate kangwai pedote. Samilang so bilang bong arong aningkan wang ason tak sipining le thota don thong kebra hini ahem tun atum chisik chedang pen pirda rong ke karkli pedopot. KSA, CEC, ATS ajoy rong ti hon lapen ari sang ho atum karlitang kangbura be ahem kahum ridam. Dipu inglong cherop along ingdeng troxy rong ke karkli mepun me et pen kichun pon. Narlong ati adar sa hanse miji arong arad rong ke karkli pon. Kardom pini prime time than bang phineli merin hanse pi non arjuik tha birtang ton pen. Bokajan Eleang Kang HDP adung het kido Moiso killing forest sabit under Eastern Range Bokajan asai hem ke kai ke teng hap kling si thek ponlong lapen sai chiklem klipin se sabit in church ni liping hi lapen choka maratum ta bainong chobomlo lason si patumi thang ni phai clear ni joint organizations forum asong pen adimaklong kahumrida mahutta sai hem inkir kling si thek ponlong pusi phirang ke thengnu than pon Lason sai chiklem klipin pen bainong ki chop puthak high authority le pen Karbi Anglong Autonomous Council pen sita kelang donchari kenang sot pusi joint organizations forum mate Indigenous Student Union of Karbi Anglong President Philipson Tiso Karbi Anglong Youth Development Committee President Humbert Terang United People's Associations President Rakesh Ronghang United Protections of Karbi Anglong President Mensingbe Karbi Anglong Youth Council President Sanjoy Timung Karbi Youth Union President Jersong Intia Songpen Therang ka thengno ke hang pasupon Dipupen Debaram Kathar 365 News India We on behalf of the joint organization JOF strongly condemn Mr. Niliping He for his absentees. As per our knowledge, he has been absent for more than 5 or 6 years, as we have seen the present situations. So we condemn Mr. Niliping He, or we strongly condemn him for his absentees. And we request him to attend his office immediately without any delay. Otherwise, we have to take legal action as per act of law. Abotai tin le nili tum ke wang ke dam kai ke ta thek ponlong se tamila dak thirki sing pu ak doji lapen ladak stop inut tawe na senili tum tibok terai long inut bheni pen arjulo ladak in charge sa bangke Niliping Hi pusipu alang le ningkan tame dak duty chewang le alang li hem totlun pen si kaike ta chek loyon wang abainong en bom lo laso putha kapot non kedo bom Karbi Anglong Autonomous Council CM sartul gram rong hang hin pen alang li phan prabjin pen action en ponangji pusinili tum joint organization forum hin pen alang li phan dabilo Nilip kalakhain ko rapho ke dam tang ningkan suri hinira ner ke baprang bang phukang wai pedo chot pen non puta pedo pon pipin lang ke dam tang ningkan ko anlo ni pen nilibalems ke lapusi election selection thangta pedo pon pisi aningkan ta pedam red la pen niliba sorphan ke lem satum sangma sangsi wan picho chot puta berta long phong nia phong kerosene la pen sini hui wan pilo bonta non kisunga por avura por ke lahi hui wan pipe la pen nilip ke parlo ke tarapung borpung Borlang so lapen sarihuti hemawar prok hui inglongara tatum dovi khangjang bonta kerosene adra mangsisi BO anvedlo lapen nilip jokta bangalong rikaprekason thak rubber plantation mate devakati kia tumdo bonta kenam ke jor awar sai pipon pe bangalong rike lem sa tumke awar sai thik pipon tangte piposi nileba lems la puson awar sai ke avedet maputa pinanganarat ningjerinti nilip lems klem bang photum sale holder bang pharoi sira troke bagdo lapen executive members bang krip hodo lapen salesman bang trokdo la solem song amei phu lake balawan big dun mei phu ranjan tokbi chun bang rolening ti la sinon ke bang jia por hotke kachingwai kachingki pedora nili balems kelang pami jia phansi nili barada tu chuning report nili pen mosasteron 365 news India Bilangbong arong arat chilang pet pen pirda rong ke misen pen karklipon lakha krep likor anti constituency along kedo samilang so ahawar along kedo
belangbong arong thang ni phai pho arni surihini ra inquiry si aningkan aparman choklem chodam amo kedam ke mesen ji aphan pirda rongker mesen pen karkli pon pedo bangso along kurusar amen babu be kehai be monsing be khoya be rang ingleng kangbura be khoya sing be mongol sing rong hang lapen kaduka we atumta chirap chito dun lapen than amen hempu mukrang rasinja nibot karon thoikiri porbot khonbamon arnam pharo amai lumbajong dipulapen korkanthi bangso along tebokterai athan anda chipami pon angthoi alangpong mesen womut vokan parvi par elapen hanwe jonthomta mesen lasi kurusa ahin pen ke than pon atengke womut vokan mesen plote ningkan isi aphan ke choklem chodam amotami rambeng ramphan ke avelo puta kurusa ahin pen nangthan pachini donapen pirda rongker karkli ingsamjin pen pachun pon Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India Womut bukan kadok kawitan itum mesen lasi itum anamali pen si kitok hijau ting itum kecuni la ting sampai pini anam nang don sia wut makan ta cidi bawe cina bawe lasi hempu wut aparilap na pen ke da song wut aparilap Lakha Krayisi Langper Constituency angkang volongkom Ajit Tantali Tepi Mondol be arong amikar karli tangkang bura be ahem KSA CEC AGS Ajoy Rongchi Hon lapen ari sangho atum kahumri dam RB abangku aprandam jui kelage itum ning dok piklo lasinil tum sarkar aphan condemn lo la soputha je alang litum isi college long silapus medical college long silapuson ke phonang kok kelage iltum sarkar tuma irresponsibility lo businil tum mathalo sin tum karbilo chale song hin pen sodak pen jongpon lo je mate demand lo je alangli karlitang kamura be aphan sodak pen mate tongse kot pen alangli phan compensation tangka pinai compensation lag in ko tangka pinangji businil tum jongpon lo ladet pen Indeng Troxy Inglong Cherop arong rong kerkar kli me phun me etpen ke pachun pon Karbiang long angkang pi along aningkan wang ason rong kerkar kli pon ason taksi surihini ra ingko ra isi aningkan lethota Karbiang long angkang pi along rong kerkar kli pen pache tondun si Dipu Municipal Board ke parlo ward number 5 angkang arlo Inglong Cherop Mahendra Teron arong along sita Indeng Troxy rong kerkar kli me phun me etpen pachun pon Bangso rongker karkli along Inglong Cherop arong asar Mahendra Teron pen Japon linsi Mekardi an lapen Kurusar atum cherap chito dunsi pachun pot Lason si pining rongker karkli along Womudvoka hai huita mepun me et busi rong asar Mahendra Teron lapen Kurusar atum pen than pachini pon Aningkan wang ason thak si pining le thota han semiji arong rongker karkli pache tondun si than rongker arkli dun Lakha kre pho mahamai constituency arlo ni phai pho arni hanse midi arongta rongker karkli pache tondun si rongker karkli asai dengpon bangso karkli pon lake hempu rong ar nam lapen thanthi thili aphansi arkli pon lo bangso phi nangche than dun asengkan wang nitum hanse midi arong aphan sarkar pen thang akirap awi lason si rongker adowan rongker boundary lapen Harman punon nilitum hanse miji arong aphan non puan pokebra trok ata nang dolobon sitami sarkar pen thang akerap awi pusi pini hanse miji arong akang bura joyram hanse ahin pen ningklar sa pen Karbiang Long Autonomous Council ara chari asong aphan tuning ripon Hawar ke hatpen Robi Singh Hanse 365 News India Pinia Birta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu